Sander Vait. Tere tulemast nüüd veebinarile. Et täna on meil siis jälle üks tore neljapäev ja toimumas on siis Kaivalt Community veebinar, mis on siis mõeldud partneritele. Püüan siin sättida seda taustapilti endale paremaks. On mõeldud siis partneritele ja täna räägime nendest võimalustest, mida me siis saame kasutada selleks, et jagada informatsiooni. Et mina olen Heli Tennosar, olen siis Kaivalt Community partner juba aastast 2016 ja olen ka siis investor siin firmas. Ja täna siis räägin teile dubleerimisest, et mida see siis tähendab ja mida peaks siis tegema, et saaks edukalt seda informatsiooni jagada. Ja et meil oleks siis tõepoolest ka tulemuslik tegevus selles Kaivalt Communitys. Ja vaataksime siis samm-sammult kõik läbi, et mida meil oleks hea teha selleks, et liikuda ja informatsiooni jaguda, on siin tõepoolest väga-väga lihtsad sammud. Mida me siis teha saaksime, et meil tõepoolest eduga siin firmas siis tuleks. Et õnnestumiseks on vaja siis ainult 7 sammu. Noh, eks tegelikult on neid mõned rohkem ka, aga meil on sellised 7 põhilist, millele me siis peaksime tähelepanu pöörama. Et kindlasti oleks meil vaja vastu võtta siis otsus, et me hakkame Kaivalt Community informatsiooni jagama. Ma loodan, et täna, kes te mind kuulate, et te kõik juba teate, mida Kaivalt Community endast kujutab, et see on väga innovaatiline teise tasandi transport ja seda informatsiooni jagada on siis tõepoolest väga meeldiv ja au asi, sest et üsna varsti peatses tulevikus siin sõidavad meil siis ringi võt just sellised ägedad asjad, mis mul siin selja taga on. Näha, et siin minu käe taga on siis näha unibuss ja siis ka kiirrong. Nii et need kõik on meil siis plaanis ilusasti sõitma siin maamuna peal saada. Ja kui me siis tõepoolest tahame rääkida sellest partneruse poolest, siis kõik algab pihta sellest otsusest, et ma täna selle informatsiooniga lähen oma sõprade ja tuttavate juurde ja hakkan seda neile siis edastama. Et räägin neile kõik lahti kenasti ja annan siis ülevaate, et mida see siis kõik endast kujutab. Teine selline väga, väga tähtis samm on teha endale üldse nimekiri inimestest. Et meil oleks siis kõik need inimesed kirjas, kellele me seda informatsiooni jagama hakkame. Et kui meil on siis otsus tehtud ja eesmärgid paika pandud, kuidas me seda teeme, siis me võtame ja koostame nimekirja inimestest, kellele me seda infot jagama hakkame. Kolmas samm on siis see, kus me planeerime oma aega, kuidas me seda teeme. Ma räägin teile pärast poole kõik rohkem lahti ka. Ja neljas samm on siis kohtumistele kutsumise nagu tehnikad. Et kuidas me saame siis edukalt inimesi kohtumistele kutsuda ja mida me peaksime siis silmas pidama, kui me siis kutsume. Et täna me siis hästi palju ja kasutame sellist läbi veebi suhtlust ka kohtumiside tegemiseks. Et on võimalik küll ka kohvikutes, aga ja sellised online suuri sündmusi meil praegu hetkel veel ei toimu. Et loodame, et lähitulevikus ikkagi saame teha neid. Siis ma räägin kindlasti lahti, kuidas esitlusi teha, et mis on lühiesitlus, mis on pikem esitlus ja räägin ka sellisest toetavast juhendamisest ja räägin siis ka mõningatest vastuväidetest, mis on võibolla kõige populaarsemad või kõige, mitte populaarsemad, vaid kõige tihti esinevad, kõige tihemini esinevad. Aga vaatame siis lähemalt, mis on siis kõige esimene asi. Ja üllatus, ei olegi kohe otsuse vastuvõtmine, vaid on hoopis oma välimuse eest hoolitsemine. Ehk siis tegelikult on ikkagi otsus
esimene ja teine on siis see, et kui te kohtumisele lähete, siis te vaatate, et teie välimus oleks laitmatu, sest teie olete kõik firma just kui reklaamnäod, mina kaasa arvatud, et meil oleks siis, kui me kohtume inimestega, korrektne riietus, et mina täna kannan pintsakut ja ma soovitan ka kostüüme naistele kanda ja meestele ka kindlasti pintsakut kanda, et pükste poole pealt võib olla midagi muud ka, mitte just dressipüks, aga midagi viisakamat, näiteks teksapüks võib olla, et oleks siis välja nägemine selline viisakas ja korrektne. Ja mitte ainult siis riietus, vaid ka siis keha võiks olla hoolitsetud ja puhas, et juuksed kammitud, pestud, manikür tehtud ja hoolitsege ka hinge õhu eest. Et lihtne on muidugi teha siis webinari või sellist tutvustust, kui te olete teisel pool arvuti ekraani, siis keegi ei tunne teie hinge õhku. Aga vahest võib juhtuda see, et tuleb ka otse kohtuda, et siis väike piparmündi komm või midagi sellist, mis hinge õhku värskendab, on tere tulnud. Ja lõhnade suhtes veel, ma olen ise olnud ühel kohtumisel, kus oli minu kaaslane, kes mulle esitles ühte toodet, oli pannud endale väga palju parfüümi peale. Ja see parfüüm oli nii intensiivne, et mul mingil hetkel lausa pea käis sellest ringi. Et soovitan teile ka, väga võimalik, et see parfüüm teile endale väga meeldib, aga see ei pruugi meeldida teie potentsiaalsele partnerile. Nii et pigem olge oma parfüümiga tagasihoidlikum ja pange võib-olla hoopis tükkis mõnda eeterliku õli, et ise olen kasutanud appelsiini õli. Selle kohta on kõik tagasiside tulnud, et väga hea lõhn on, väga värske ja meeldiv, et inimestel on meeldinud. Aga kui kasutate parfüümi, siis tõepoolest pigem tagasihoidlikumalt seda teha. Nii, aga nüüd lähme eesmärkide juurde siis, jah, et vaatame, mis need eesmärgid siis endast kujutavad ja millele siis tuleks tähelepanu pöörata. Et kus meil siis on see koht, kus vaadata seda, kuidas me informatsiooni jagame hakkame. Et S-täht siin selles süsteemis tähendab siis seda, et me oleme enda jaoks selgeks teinud, mis on meie jaoks oluline ja mida me jagama siis hakkame inimestele. Ehk siis S tähendabki selget otsust, selget määratlust ja ka seda, et meil on selgeks tehtud, kellega me hakkame seda informatsiooni koos jagama. Kas me teeme siis seda meeskonnaga, kui meil juba on meeskond või esialgu koos oma mentoriga, kes meid siia on kutsunud. Millal me seda teeme, kus me seda teeme, siis paneme plaani paika, mis saab pärast ja et meil oleks selline nagu pidepunktide jaoks ise endale läbi mõeldud, mõtestatud kava, et me teaksime, miks me teeme, kellega me teeme, kuidas me teeme ja millal me teeme. Et need oleks võib-olla sellised kõige tähtsamad märksõnad. Et seda see S-täht siis siin süsteemis tähendabki. Siis järgmine täht on M-täht, ehk siis siin all mõeldakse mõõdetavust. Et meie eesmärgid võiksid siis olla mõõdetavad. Siin Skyworld Communities on olemas karjääriredel, mis tähendab siis seda, et meil on nagu selline plaan, kuidas partnerlus programmis liikuda saab. Ja kõige esimene karjääriredeli pulk on siis selline staatus nagu liider. Kui te nüüd soovite kõikide nende staatustega lähemalt tutvuda, siis võtke oma kabinetis lahti partnerlus ja partnerluse alt leiate siis üles selle, kus on kirjas karjääriredel. Et kõik on ilusasti lahti kirjutatud, seal ka boonusplaan kenasti juures. Nii et vaadake ja tutvuge sellega kindlasti. Aga täna ma räägin lahti ainult selle esimese tasandi, et selleks on siis liidri tasand. Ja liider
tähendab siis seda , et meil on olemas vähemalt kolm investorit , kes on teinud investeeringu $200 ulatuses . ja me ise oleme ka teinud investeeringu , mis on vähemalt $200 , siis meil on selline staatus nagu liider . ja me saame siis oma eesmärki juba mõõta , et me oleme saanud ja saavutanud midagi . et me oleme saanud liidri staatuse . ehk siis siia alla käib see mõte , et meil oleks siis mõõdetav tulemus . nüüd A-täht tähendab küll , kui tõlkida otse , on saavutatav , aga mina ütleks , et eesti keeles me võiksime öelda , et siin on aktuaalne ka tähtis . ehk siis A-tähe alla meie võiksime panna selle , et meie eesmärgid võiksid olla siis kooskõlas meie soovidega ja meie missiooniga . et me teeksime seda , mis meile meeldib teha ja see tõepoolest meid kõnetaks siis ka . ja R-tähe alla paneksin mina hoopis reaalselt saavutatava ehk siis reaalne . ja siin kohal võib-olla toongi välja nagu näitena , et kuna karjääriredel lõpeb siis Sky eksperdi staatusega , siis see on kõige kõrgem staatus ja sinna , kui me paneksime endale eesmärgi , et me oleme kuu aja pärast Sky eksperdid , siis see tõepoolest võib tunduda üsna utoopiline , sest siiamaani pole keegi veel sellise ajaga seda suutnud saavutada . mis pole küll ilmselt võimatu , et mingil hetkel võib-olla keegi teeb selle ära sellise kiirusega , aga siiski on see väga-väga-väga keeruline , sest mina ütlen enda kogemusest , et esimene kuu kulub üldiselt üsna sisseelamise peale ja kogu sellest informatsioonist arusaamise peale . nii et pigem ma ütleks , et esimese kuuga on liidri või siis järgmine on meil meister staatus võimalik siis kenasti saavutada . ja viimane selline siin see süsteem , mille järgi me saame midagi toimetada , on siis aeg , eks ju , et tähte me võiksime võtta justkui täpsustatud ajakava . ja see tähendab , et me paneksime paika endale kõik need eesmärgid ajalises järjestuses . et meil oleks siis kenasti välja mõeldud , et kus me soovime mingil ajal olla . et minu soovitus on teha selline kuuajaline , kolmekuuline , poole aasta ja aasta oma kindlasti . et võib loomulikult panna ka pikemad eesmärgid , aga sellest me räägime kohe lähemalt ka . et vot sellise süsteemi järgi , smart on inglisekeelses tõlkes tark , sellise süsteemi järgi võiks siis endale hakata neid plaane üles ehitama . siis aja planeerimine ongi meil üks selline väga oluline samm tänases kiire elutempoga maailmas . napib meil ju kõigil seda aega , kuigi mina armastan alati öelda , et aega tuleb ju justkui juurde , et numbrid , aastanumbrid lähevad kogu aeg suuremaks , et aega peaks ju justkui jaguma . aga kipub olema niimoodi , et vaatamata sellele , et me justkui kasutame kõiki imetehnikaid , arvuteid ja telefone ja mida kõike , ikka meil seda aega napib , nii et aega tuleb õppida planeerima ka , siis on kõikide tööde ja tegemiste juures oluliselt vähem stressi  ja eesmärgid , nii nagu ma ütlesin , võiks siis panna ajalisse järjestuste lausa nii , et te teete igapäevaste tegevuste nimekirja kuni siis 5 aastaks või 10 aastaks selle välja lausa . et sellised pikad plaanid võiksid olla üldsõnalisemad , aga lähema aja plaanid võiksid olla siis konkreetsemalt paika pandud . ja eriti täpsed võiksid olla siis igapäevased tegevused  ja mina soovitan kasutada sellist mappi , nagu on Skyworld Community'l tehtud , just dubleerimise mapina , täiesti eesti keeles . siin on väga hästi kõik paigas , et mitte ainult siis eesmärgid ei ole võimalik või on võimalik kirja panna ,
aga siin on ka , kuidas telefoniga helistada , sellised näidiskõneetiketid olemas ja veel palju-palju muud informatsiooni selles kaustas , nii et kui te soovite , siis andke ainult märku ja me saame teile neid jagada , sest et need mapid on tõepoolest väga-väga mõnusad kasutada . nii et koos oma mentoriga võikski siis iga uus partner täita siis siit mapist ära vot sellise lehekülje , nagu siin pildi sees on . võib ka muidugi oma märkmiku võtta ja panna kusagile märkmikusse kirja . aga siin selles mapis on kõik ühes kohas ja silma all . nii et see võib-olla isegi on mugavam , sest märkmikus võib minna teinekord kaduma , et kuhu sa täpselt midagi kirja panid . Igapäevaste selliste mõtete jaoks või igapäevaste tegevuste jaoks on selles mapis olemas väga mõnus nädalaplaan . ja mulle meeldib see sellepärast , et siin on kõik päevad ära toodud kellaajaliselt . siin on päev küll väga pikaks märgitud , et isegi kella 10-ni õhtul , aga paljud inimesed teevad oma tegevusi , toimetusi pärast tööpäeva , nii et miks ka mitte siis olla , et on siin need pikemalt need kellaajad märgitud . ja kuidas seda siis täita ? näiteks meil on plaanis teha selline veebiesitlus ja me paneme selle veebiesitluse nagu tegevusena number ühe alla kirja , siin kõige all on siis number üks , eks ju , paneme sinna kirja veebiesitlus ja esmaspäeval kell 10 on näiteks meil mõte , et me Marile teeme veebiesitlust , siis ma kirjutan sinna esmaspäeval kella 10 juurde , kirjutan nime Mari ja panen tema järele numbri üks . nii et ma tean , et mina teen esmaspäeval kell 10 Marile veebiesitlust . ja neid asju võib siin olla siis teisiti ka veel , neid number kaks näiteks võib olla telefoniga või kohtumisele kutsumine telefoni teel , siis number kolm võib olla täispikk esitlus , number neli võib olla veebinari tagasiside näiteks , et igasuguseid erinevaid asju , mis teile endale nagu sobib , saate siia alla kenasti kirja panna . ja mulle see tabel väga meeldib ja ma soovitan siis sellist nädalaplaani kokku panna endale reede õhtul . et jah , et nii kummaline kui see pole , on seda mõistlikum teha reedel , sest siis on töönädal justkui selja taga ja saate teha kokkuvõtted ära , kuidas teil läks , kellega te seal saite kohtuda , rääkida , kellega mitte , kes lükkus järgmisse nädalasse . Teete oma plaani ära ja saate rahuliku südamega minna nädalavahetust pidama . ja palju lihtsam ja mõnusam on esmaspäeva hommikul see plaan ette võtta ja vaadata , et mis teil nüüd vaja teha on . et ka teadlased ütlevad , et stressi on vähem , kui plaanid ära teha järgmiseks nädalaks reedel . mitte jätta see siis pühapäeva õhtuks , sest siis on selline tunne , et nädal algab juba pühapäeval pihta . ja jah , nii võibki öelda , et siis on niisugune juba kerge töönädala stress natukene liiga vara . nii et soovitan siis reedesel päeval seda teha . vaatame nüüd natukene lähemalt neid , kuidas siis me saame oma isikliku võrgustiku luua , sest sellest sõltub kõik , kuidas meil informatsiooni jagamine läheb . ja kõige esimene samm selleks , et midagi ära teha , on koostada oma kontaktidest nimekiri . seda kutsutakse sajalistiks ja kuna siin Skyworld Community's kasutatakse siis ka sellist suhteturunduse printsiipi ehk siis info jagamist inimeselt inimesele , siis siin täpselt samamoodi on väga heaks abiliseks kontaktide nimekiri oma lähimatest inimestest ja siis ka uutest kontaktidest . ja seda koostada võikski siis sellise põhimõttega , et meil oleks nagu kolm ringi kontakte . esimene ring on selline , mille te panete niimoodi pauhti kirja kohe , ei pea üldse pikalt mõtlema . Nimi tuleb , panen paberi peale kirja , võib-olla tuleb ka kohe telefoninumber järgi , et see on juba peas . aga selle võib ka hiljem lisada , et panete need nimed kirja
kes teile kohe-kohe meelde tulevad . Siis teise ringi kontaktid on kõik need , kes tulevad käiku siis , kui me võtame appi oma nutitelefonid ja meililisti ja võib-olla sotsiaalmeediakanalid , kellel seal Instagramid ja Telegramid ja võib-olla veel midagi on olemas . Et vaatame siis sealt oma sõpru-tuttavaid ja paneme nemad ka kõik kirja ilusasti . ja kolmas ring on siis kõik need inimesed , kes alles tulevad meie ellu , kes on nii-öelda värsked kontaktid , keda me siis kohtame võib-olla juhuslikult , näiteks poejärjekorras hakkame jutustama või siis kes käivad sporti tegemas kusagil , saavad tuttavaks või kellel on lemmikloom , komistavad nii-öelda tänaval üks-ühele otsa , kui koerad näiteks tahavad sõbrustada , et siis hakkavad ka ise sõbrustama . et kõik need kontaktid , kes on siis uued kontaktid , käivad selle kolmanda ringi alla . ja väga tore , kui see list on vähemalt 100 list , midagi ei juhtu , kui seal on ka vähem nimesid kirjas , aga sinna võib lisada ka rohkem nimesid , nii et see võib siis olla ka 200 või 300 list , mida rohkem , seda uhkem . nii et pange aga kõik kirja , kes teile vähegi meelde tulevad . ja siis seda listi saame hakata kasutama informatsiooni jagamisel . vaatame siis ära , kuidas me seda kasutada saame . et kui meil on siis olemas kontaktide nimekiri , mille järgi me saame inimesi kutsuma hakata , siis ongi esimene samm . me kutsume inimese kuulama veebinari ehk siis meie tutvustavaid loenguid ja meil on olemas tehnoloogia tutvustuse loeng täiesti eesti keeles . seda tehakse 2 korda kuus . üldjuhul tavaliselt on ta teisipäeviti kell 7 ja järgmine ongi nüüd juba järgmisel nädalal , 26. oktoobril kell 7 õhtul ja räägitakse lahti siis tehnoloogia lühidalt ja ka värskemad uudised , nii et soovitan teil siis kuulata kindlasti seda tutvustust ja veab seda Mihkel Liivakant . nii et 26. oktoober kell 7 õhtul , et meie seminarid ongi nagu sellised tutvustavad seminarid , loengud on eestikeelsed kella 7 ajal õhtul , et kõik tööinimesed saaksid siis ka kenasti osaleda . teine samm on siis osalemine seal sellel veebinaril , et te kutsute oma inimesed sinna osalema ja kindlasti osalete ise ka . et ei oleks mitte sellist lugu , et kutsute oma potentsiaalse partneri osalema ja ise endal nagu mahti polegi osa võtta . et siis te ei saa ju pärast järeltöö , mis on kolmas samm , ei saa ju järeltööna helistada ja küsida , kuidas meeldis , kui te ise võib-olla ei olegi uute uudistega kursis . et tehnoloogia poole pealt küll jah , et see on selline , mida saab läbi vaadata ja see ei muutu ajas , aga uudised ajas kogu aeg muutuvad , nii et kindlasti olge ise ka sellel veebinaril siis kohal . ja peale järeltööd , kui te olete inimesega suhelnud , siis neljas samm on ta kaasamine süsteemi ja teiepoolne toetus . et see on siis partnerluse poole pealt selline nagu põhisammude nagu eeskiri või juhis , et kuidas me peaksime siis käituma või mida peaksime tegema , et me saame siis samm-sammult informatsiooni justkui nagu õigesti jagada . et miks ma ütlen õigesti jagada ? Päris kindlaid reegleid ei ole kunagi päris 100% paika pandud , aga on ära proovitud meetodid ja vot see näidis , mis siin praegu tahvlil on nii-öelda , on siis see ära proovitud meetod , mille järgi asjad toimivad ja sujuvad , nii et pole vaja ise hakata läbi proovima . see on juba läbi proovitud meetod , nii et kasutage seda julgesti . ja vaataks siis kohtumisele kutsumist natukene lähemalt , et mismoodi me saame siis kohtumistele kutsuda . üks võimalus on loomulikult , kui te kedagi kohtate , jääte juttu ajama , siis saate
niimoodi kokku leppida , kui teil on just märkmik käepärast , et millal võiksite siis teha sellise kas veebiesitluse või siis millal võiksite päris kokku saada . kui on lähedased inimesed , siis ei ole probleemi , saab üks-ühe juurde külla minna . aga kui on vähem tuttavad inimesed , siis täna kohvikutes ei ole alati kõige parem võib-olla koht ja võimalus olla . et piirangud meil siin jälle teatavasti hakkavad kehtima kohe , nii et pigem siis populaarsemaks on läinud meil hoopistükkis tõepoolest läbi veebi tegemine . ja siin üks võimalus inimesi kokkusaamisele kutsuda on siis telefoni teel . ja kuidas seda siis teha , et kõige rohkem võib-olla panebki põlve värisema see esimene kõne . mäletan seda ka omast ajast , et mõtlesin kogu aeg , et küll oleks tore , kui see , kellele ma helistan , ei võtaks vastu . et siis ma saaks nagu justkui linnukese kirja , et ma olen helistanud , aga ma pole midagi pidanud rääkima , et justkui , et töö on justkui nagu mingis mõttes justkui tehtud , aga tulemust ju ei ole , eks ole . et kui keegi meil vastu ei võta , siis me ju ka kusagile ei liigu , nii et pigem mõelge selle peale , et iga telefonikõne on justkui teile kogemusepõhine . et saate ennast nii-öelda õpetada ja läbi selle kõne õppida ja iga järgnev tuleb juba paremini välja . et pange endale siis paberi peale kirja kõne eesmärk , tehke selline stsenaarium , miks te helistate iseenda jaoks , mõelge läbi ja pange kirja see kõik see jutt , mida te rääkida tahate , märksõnadega . et see aitab teil siis meelde tuletada , millest te soovite rääkida , sest teinekord võib kõne ajal jutt minna muudele asjadele ka . ja see kõne ei pea kunagi olema päris 100% ideaalne , et alguses ta kindlasti ei olegi , sellepärast et kui me ei ole harjutada väga palju saanud ja tuleb võib-olla selliseid ootamatuid küsimusi ka ette , siis me võime teinekord kokutada küll , et olen minagi kokutanud , aga iga korraga on paremaks läinud ja alati , kui saab harjutada , siis tulevad kohe sellised head mõtted , et saab ka öelda , et helistan teile tagasi või midagi sellist . et enne kui siis üldse te mõtlete , et te hakkate helistama , tuleks endale hea meeleolu luua . et mina olen vaadanud sellist asja , inimesed helistavad , kui neil on hea tuju , siis tuleb kõik hoopis paremini välja . ja ka see teine pool tunneb seda head tuju nagu häälest ja võtab siis võib-olla palju paremini seda informatsiooni vastu ka . Te võite ka muidugi valmis kirjutada terve teksti , et noh , sellel on omad ohud , et kui on terve tekst kirjutatud , aga selleks , et nagu silm haaraks kõike seda , mida te sinna kirjutanud olete , võite markeriga siis sõnad nii-öelda alla tõmmata või siis ka terve teemalõigu selliseks värviliseks tõmmata . ja kindlasti pange endale teise paberi peale kirja , mida inimesed sellest kasu saavad , kui nad siis Skyvet Community'sse tulevad . et mis nad saavad kasu , kui nad on investorid ja mida nemad saavad kasu , kui nad on partnerid . et kõik need plussid tooge siis inimesele kindlasti välja . kõne ajal püüdke siis olla hästi sellised selgesõnalised , et pigem rääkige siis rahulikult . võite kindlasti ka naeratada kõne ajal , see on kuulda , muuseas väga hästi on kuulda teisele poole telefonitoru , kui inimene naeratab , sest hääletoon täiesti muutub . ja kui te räägite aeglaselt , siis sellel ajal , kui te nagu oma lauseid sätite , siis mingi aja jooksul tekib teil oskus mõelda taustal , et mida te järgmisena ütlete . et seda räägin täiesti enda kogemusest . ja üks oht , nagu ma ütlesin , mis võib olla siis , kui te kõik olete teksti valmis kirjutanud , mida te rääkida tahate ja kui te seda siis maha hakkate lugema , siis võib
kõlada see teisele poole veidi robotlikult. Ja inimene võib arvata, et ahaa, nii-nii, loebki paperi pealt oma teksti maha. Et siin jälle soovitan, püüdke ikkagi rääkida oma sõnadega või siis harjutage päris hästi seda teksti maha lugema nii, et keegi ei saa aru, et te seda maha loete. Et ma olen ise kuulnud, kuidas seda teksti on võimalik, mida inimene on valmis kirjutanud, lugeda nii, et tõepoolest väga aru saada ei ole. Aga siiski põhiline on see, et püüdke ikkagi harjutada seda teksti oma sõnadega. Alguses on keerulisem, sest et iga asi kulub ju mingi aja jooksul nagu meeldesse ja jääb just kui pähe ka, et esialgu on keeruline teha sedasi, et kõike asju oma sõnadega rääkida võib-olla, et saate siis paperi pealt maha ka vaadata. Aga püüdke jah, mitte siis päris kõike maha lugeda. Võib juhtuda ka selliseid lugusid, et öeldakse teile, et ei taha või ei soovi. See on isegi hästi, kui öeldakse niimoodi viisakalt. Teinekord võidakse ka mõningaid jämedamaid fraase kasutada, aga siin juures soovitan suhtuda asjasse niimoodi, et võib-olla te helistasite veidi valel ajal. Võib-olla segasite seda inimest mingi tähtsa toimetuse juures ja kuna ta vaatas, et taha mingi huvitav uus number, et võtab vastu ja siis kui te hakkasite nagu ennast tutvustama või midagi rääkima, siis ta mõtles, et ah, järjekordne müügimees. Et ja töö oli ka veel pooleli ja siis ta vastas teile võib-olla mitte kõige paremini. Et ärge ära ehmatage, selliseid asju võib ette tulla, et seda ei tule küll väga tihti ette. Aga sellisel puhul ma lihtsalt soovitan, et ärge siis talle samaga vastake, jääge teie siis intelligentseks, viisakaks inimeseks, sest võib-olla helistate te talle mõni teinekord uuesti või te siiski küsite ta käest ka, et kas tal on hetk aega rääkida võib-olla järgmisel nädalal ja ta teile ütleb, et jah, helistage mulle teisipäeval, näiteks kell 3 ja teile see aeg sobib endale ka. Ja te ütlete, et jah, ma helistan teile teisipäeval kell 3, siis on hoopis teistmoodi, et kui teie vastate jämedalt, siis sellest jutuajamisest tule ilmselt midagi välja. Aga kui te jääte viisakaks ja intelligentseks, siis väga võimalik, et saate selle kohtumise järgmiseks teisipäevaks ja siis olete teie nagu võitja rollis, sest inimesed ei taha ju jätta siiski endast halba muljet. Et enam jaolt on inimesed sellised, kes püüavad ikkagi heatahtlikud olla. Ja teie olete siis olnud selles heatahtliku osa täitja rollis. Ja see, kes võib-olla mitte kõige paremini käitus, tunneb ennast natukene teie ees võib-olla süüdlasena ja kindlasti kuulab teid ära. Et jälle oskan seda öelda võib-olla oma kogemusest. Et nii on olnud, et parema meelega kuulatakse siis ära, kui te ise olete olnud sellise toreda käitumisega. Aga kindlasti jah, on vaja harjutada neid telefonikõnesid ja püüda siis saada võimalikult soravaks ja professionaaliks, võiks öelda siis niimoodi. Kui nüüd ikkagi inimene vastab teile, et ta ei soovi ja mitte mingil juhul ei taha seda informatsiooni kuulda, siis tänage inimest sellegi poolest, et ta teile kas või natukenegi aega pühendas ja soovige toredat päeva. Sest et jälle ütlen, kunagi ei tea, kuna te selle inimesega uuesti kohtuda võite ja siis olete teie sellise intelligentse inimese mulje endast jätnud. Nii et alati lõpetage kõne siis viisakalt. Nüüd harjutamise poole pealt, et kuidas me siis saaksime oma kõnet harjutada nii, et meil see hüper super hästi välja tuleks. Mina soovitan kasutada kõiki lähedasi inimesi. On need siis pereliikmed või sõbrad. Kindlasti ei ütle nad teile ei, kui nad on teie head lähedased tuttavad, vaid pigem väga hea meelega mängivad teiega seda mängu kaasa. Ja mine tea, väga palju on neid juhtumeid ja lugusid, kus
parimast sõbrast on saanud ka parim äripartner. Nii et miks mitte? Kui aga nüüd juhtub tõepoolest niimoodi, et ei ole meil neid sõpru kohe varnast võtta, siis täna on meil ju mobiiltelefonid, mis kenasti filmivad ja lindistavad nii häälega diktofonil kui siis ka tõepoolest pildiga. Et soovitan siis harjutada videokaamera ees, sest jah, et see osa jääb nüüd ära, see mänguline pool, et koos sõbraga on selles mõttes toredam, et sõber võib teile igast vimkasid visata ja igasuguseid nippe ja krutski nalju ja küsimusi esitada ja te peate oskama sellest välja tulla ootamatult. Et kui te ise endaga suhtlete, siis te ju teate, mis küsimus sealt nii-öelda mõttes tulla võib, et ise küsite, ise vastate. Aga siin on üks pluss, väga suur pluss, et kui te teete videot ja kuulate, mida te ja kuidas te räägite, siis te esiteks näete ära, mis liigutusi te teete ja võib juhtuda, et on selliseid liigutusi, mina kunagi vehkisin hästi palju peaga ja vehkisin kätega. Ma arvastan seda muidugi siia maani teha teine kord, kui ma hoogu satun. Aga üldjuhul, kui ma nüüd teen webinari, siis ma väga ei vehi, sest et no, parem on niimoodi rahulikult suhelda ja rahulikult olla paigal sellel ajal, kui midagi edastada informatsiooni. Ja mida veel saab teada, on siis parasiitsõnad. Meil tihti peale inimestel on neid parasiitsõnasid ja väga tihti olen kuulnud ise ka esinejaid, kes kui nad mõttepausi teevad, siis nad teevad midagi sellist. Ja tõepoolest, sellel ajal nad ise seda tähele ei pane. Aga kui te vaatate oma lindistust pärast, siis te näete, kas teil on mingisuguseid sõnasid, mida te pidevalt kordate või ei ole. Nii et igal kümnel juhul soovitan harjutada siis ka telefoni lindistuse läbi, ehk siis video läbi. Ja jätke siis meelde, et halvim, mis võib juhtuda, mina ütleks, et see võib-olla ei olegi halvim, et me oleme siin ikka nalja visanud, et iga selline professionaal peaks oma karjääri jooksul koguma vähemalt 1000 teid, mis ei pea olema niimoodi, see on lihtsalt tõepoolest naljaga pooleks öeldud, et mida rohkem eisid, seda rohkem me hakkame vaatama, kus või mis meil natukene vajaka jäi ja mida me saame paremini teha. Nii et ärge siis eidest tõepoolest ära heituge, see teeb ainult tugevamaks. Kui te nüüd suhtlete oma kliendiga või potentsiaalse partneriga, nagu ma armastan öelda, siis kuulake teda ka. Sest vestlus üldjuhul peaks olema siis ikkagi kahepoolne. Iga inimene peab siis kahe kõnet ja kuulab siis oma partnerit ka. Väga tore on maha puristada oma tekst, aga kui inimene tahab sõna sekka öelda, siis kindlasti laske tal seda teha. Et kui te kuulate oma vestluspartnerit, siis vestluspartner tunneb, et tal on ka sõnaõigust ja tunneb, et ta on ka natukene tähtis, nii et selle informatsiooni juures ja et tal on õigus küsida ka ja saada ka siis vastuseid. Ja kui te informatsiooni jagate, siis tehke seda sellise optimismiga, sest mida rohkem optimismi, seda rohkem tekib inimesel huvi selle vastu, mida te jagate. Et kui te jagate kuiva ja monotoonse häälega, siis no, ei ole seda võib-olla seda särtsusel nii palju, et tekiks huvi. Aga kui on hääletoonis sellist võib-olla ägedat sellist tõepoolest sellist sisemist tunnet, et kuidas mulle see meeldib, see asi, mida ma teile nüüd praegu räägin, siis see nakatab inimest ka. Et noh, ma tooksin teile võib-olla siis näite siia sellise, et kui ma helistan oma tuttavale ja ütlen, et tere Molle. Et mul on üks selline huvitav, väga huvitav asi, millest ma sulle rääkida tahaksin. Et siin on väga
palju uut informatsiooni . see asi puudutab ühte transporti ja kas sa oled nõus mind ära kuulama ? või siis ma helistan oma sõbrale ja ütlen niimoodi . tere , Malle . tead , ma sain ühe väga ägeda informatsiooni teada . mul on kohe nii palju sellesse usku , et mul on nii palju informatsiooni ja ma lähen lausa lõhki . ma tahaks seda sulle kohe-kohe rääkida . et kõlab hoopis teistmoodi , eks ole . nii et proovige ise ka lähedastematele kindlasti veel suurema entusiasmiga infot jagada ja kes on võõramad , siis nendele sellise optimistliku häälega , et see oleks nagu huvi tekitav . nii et kui me kõik selle jutu kokku võtame , siis kokkuvõtvalt võiks siis kõik välja näha nii , et me valime välja iseenda jaoks sealt kontaktide lehelt õige inimese . soovitan valida siis sellise , keda te teate ja usaldate , et on tore inimene ja ei viska teie kõne peale toru argile , vaid kuulab teid kindlasti ära . ja kindlasti on nõus teiega kaasa mõtlema ja teiega kaasa rääkima . vahet ei ole , kas ta on teile tuttav või mitte , kindlasti küsige alati , kas inimesel on aega rääkida . kui on vaja , siis tehke enesetutvustus . selline , et kust te siis infot saite , kui on võõram inimene , kes te olete , millega tegelete . rääkige , millega seoses te helistate , aga tehke seda siis lühidalt . et selline helistamise kõne ei tohiks kesta väga-väga pikalt . et pigem jõudke selle eesmärgini , mida te soovite , et kas te tahate inimese kutsuda kohtumisele , kas te tahate kutsuda veebiesitlusele , kas te tahate kutsuda enda otseesitlusele , et lepite kokku sellise veebiesitluse üks-ühele või et miks te talle siis helistate . ja kindlasti jätke selline õhkkond õhku , et ta võib ka keelduda , et see ei ole mingisugune asi , mida ta peaks kindla peale tegema ja millest ta peaks kindlasti osa võtma . aga teie kõne eesmärk võiks siiski olla selline , et te saate iseenda jaoks sealt mingisugusegi kokkuleppe , et kas siis järgmise kõneaja või siis tõepoolest lepite kokku , et ta tulebki veebinari kuulama . või siis , kui ta ütleb , et ta ei soovi , siis te võite täiesti vabalt küsida , et aga võib-olla te oskate kedagi soovitada . et teie küll ei soovi , aga teil on äkki sõpru-tuttavaid , kes võiksid soovida ja keda võiks see informatsioon huvitada  nii et inimesed jagavad teinekord päris hea meelega oma sõprade-tuttavate kontakte , kes tegelevad võib-olla informatsiooni jagamisega ja võivad olla potentsiaalsed partnerid teile tulevikus . nüüd tehingute lõpetamisest ehk siis closing'u tehnikast räägin lahti siis nii partneri seisukohast , kui toon ka näite siis investeeringu tegemise seisukohast . et alati tasub küsida , kui inimene on infoga juba tutvunud , et kuidas teile meie projekt meeldib . ja mis teile selle projekti juures nagu kõige rohkem meeldis . et siis inimene hakkab otsima neid asju , mis olid talle sümpaatsed ja mis teda kõnetasid . et pigem mitte küsida , et kuidas teile lihtsalt meeldis  vaid et mis teile just konkreetselt meie projekti juures meeldis ja mis teile silma jäi . siis partnerluse poole pealt küsige inimese käest , kui te loodate temast omale partnerit saada , et kui palju teda see informatsioon huvitab , kui me paneksime näiteks kõrvale 10-punkti skaala . et kuhu tema siis selle praeguse info põhjal ja enda huvi põhjal selle asja vastu ennast asetaks . mida see annab ? annab teile ülevaate sellest , kui palju see inimene üldse huvitatud on . annab teile ülevaate ka sellest , et te teate , et võib-olla peate siis informatsiooni juurde jagama , midagi sellist , mis temas huvi äratab . kui ta ütleb , et see on 8, siis annab teile infot , et see inimene on põhimõtteliselt valmis tulema teile partneriks  ta tahab natukene võib-olla veel kusagilt mingisugust nagu näpunäidet või ,
või saate anda talle võimaluse küsida küsimusi. Ja kui ta ütleb, et tal on ühe peal, siis kindlasti on vaja juurde informatsiooni jagada ja kindlasti on vaja veel tekitada huvi, et ta tuleks sellel skaalal nagu kõrgemale. Et minu suhtumine sellesse on, kui inimene ütleb, et ta on väga madalal sellel skaalal, siis minu jaoks on see vähene informatsioon, mis ei ole temani nagu jõudnud. Sest Skyworld Community informatsioon on väga äge. Meil on väga, väga palju ära tööd tehtud juba siin selleks, et see võiks ellu tulla. Praegu tehakse väga palju tööd just aadressprojektide ettevalmistamisel ja kui inimene seda veel ei tea, siis võib seda talle ka tõepoolest rääkida. Ja meil on väga hea süsteem, meil on partneritele ka väga äge boonussüsteem, ehk siis iga informatsioon, mida te jagate, saab tasustatud ja see on nagu töötasu põhimõtteliselt. Nii et seda on võimalik siis kanda enda pangakontole välja täiesti nagu töötasu. Et loomulikult tuleb seal pealt ka maksud maksta, kui te seda teete. Et kõik on täiesti reeglite pärane ja kõik on õigesti tehtud ja vormistatud. Nüüd partneruse poole pealt closingu juurde tagasi tulles on kindlasti mängus siis ka raha, nii nagu ma boonustest rääkisin. Skyworld Community maksab väga häid boonuseid. Ta maksab lausa esimese tasandi pealt, esimese ringi siis investeeringute pealt, mida teie olete firmasse sisse toonud, maksab tagasi 15%, mis on väga hea protsent, arvestades palju tegelikult muidu väga paljud sellised suhteturundusfirmad tagasi maksavad. Ja teie võite ka siis küsida oma potentsiaalse partneri käest, kui palju raha tema soovib kuus teenida. Et kindlasti hoidke need numbrid sellised mõistlikkuse piires, et kui ta kohe lajatab teile, et ta soovib 150 000 teenida, siis te võite öelda, et jah, see on täiesti võimalik, et meil on firmas ja meil ongi inimesi, kes niisuguseid summasid teenivad, aga selleks tuleb natukene enne tööd ka teha, et igas sellises alustajas firmas hakkab kõik väiksematest summadest pihta. Et paneme näiteks, et esialgu, ütleme kuu aja pärast, võiks meie kuu sissetulek olla 1000 eurot, mis on selline mõistlikkuse piires. On ju. Siis järgmisena küsige inimese käest, et kui ta tahab nüüd seda summat saada, kui palju tema on siis nõus oma aega panustama selleks, et seda summat saada. Kui inimene ütleb, et noh, tund aega nädalas, siis ilmselgelt seda on vähe. Sest et kindlasti ühest kohtumisest nädalas ei piisa, et saada sellist sissetulekut. Et vaja oleks ikkagi mõned head tunnid rohkem teha. Kui ta nüüd on selline, kes ütleb suurema numbri, siis küsige järgmise küsimusena, et kui palju te koos minuga oleksite nõus panustama. Et kas see number võiks olla suurem? Et näiteks kui inimene ütles teile, et ta on nõus panustama kokku näiteks 6 tundi, siis küsige, et kas see number võiks koos minuga olla suurem, et ma aitan. Ma pakun omapoolset tuge. Ma pakun omapoolset nii-öelda koolitust, informatsiooni jagamist, ma olen sul kõrval, aitan sul kohtumisi läbi viia, et olen sinu mentor. Ja kui inimene siis ütleb, et jah, et see on täiesti mõeldav, et võin küll mõelda sellise partneruse peale, et koos sinuga teha, siis küsige tema käest, et kui mina, siis kas ka sina oled nõus panustama 10 tundi nädalas, järgmised 6 kuud, et me saaksime sellise sissetuleku, mis on 1000 eurot kuus või isegi rohkem. Et kas sa siis oleksid nõus, kui mina olen ka nõus, selle heaks töötama, et sinul läheks paremini. 10 tundi nädalas, 6 kuud järjest. Ja kui inimesel siis hakkab mõte liikuma ja ta ütleb, et jah, ma olen nõus, siis tulebki küsida, et kuidas me siis koostööd alustame, et kas me registreerime kohe veebikabineti
vaatame partnerlusleppe läbi , paneme partnerlusleppele käe alla ja tuleb siis see nii-öelda ära fikseerida ja ära close ida ehk siis ära lõpetada , tehing lõpule viia . Et väga paljud müügitehingud jäävadki selle taha , et ei osata neid müügitehinguid lõpetada , et justkui kokkulepped saadakse , aga ära ei fikseerita . Nii et kindlasti fikseerige siis see kokkulepe ära näiteks veebikabineti avamisega . Et seda saate teha siis oma lingi kaudu , saates siis sellele inimesele oma lingi ja ta registreerib ennast ära ja kindlasti toonitage , et see registreerimine on täiesti tasuta , keegi mingit raha selle eest ei võta ja see on inimesele vabatahtlik , et keegi seda ka ei sunni peale . Nii et inimesel oleks kogu aeg selline tunne , et ta ise tunneb hästi selle juures ennast ja ise otsustab , et talle see asi tõepoolest meeldib ka . Nüüd , kui on tegemist siis investeeringupakettidega , mida partnerluse lepingute sõlmimisel on ka väga palju , tullakse investoriteks , teinekord võib-olla partneriteks alati ei tullagi , aga see on väga-väga teretulnud ja okei , et tullakse investoriks , siis küsige samamoodi , kui on investeeringupaketi pakkumine inimese käest , et näiteks , et kas ta soovib sõlmida järelmaksupaketi , mis Skyvolt Communitys on täiesti olemas , meil on väga headel tingimustel võimalik võtta siis järelmaksupaketid . Või ta soovib selle ühekordse investeeringuna välja maksta . Siis inimene ei hakkagi mõtlema seda , et ta võib-olla mõtleb , et võib-olla kunagi tulevikus , vaid ta hakkab mõtlema , et kumma variandi ma valin . Kas ma valin selle , et ma võtan järelmaksu , ilma intressita järelmaksu , saan võtta suurema paketi , maksta iga kuu mingi kindla summa ja lõppkokkuvõttes saada rohkem osakuid või mul on see raha kohe välja käia ja ma maksan selle ühekordse maksena ära . Kui te olete inimesele pakkunud ka partnerlust , siis ja ta on teile öelnud , et see ka huvitab teda , siis jälle küsige , et kas me valime enne välja paketi või aitan teil kohe sõlmida partnerluslepe . Et andke inimesele kohe võimalus ka see partnerluslepe sõlmida , et selleks tuleb siis kabinetis võtta lahti selline koht , kus on partnerlus ja seal ongi allkirjasta partnerluslepe . Et seal peate te andma siis nõusoleku , et te olete nõus vastu võtma nii-öelda töötasu ehk boonuseid selle informatsiooni eest , mida teie siis jagate . nüüd vastuväited . Vastuväiteid tuleb ette teinekord , noh , inimesed on võib-olla ära kuidagi hirmutatud mingitest asjadest või neil on tõepoolest informatsiooni vähe ja nad arvavad , et investeeringutega , kui on tegu , siis seda saavad teha ainult rikkad , nagu mulle ükskord öeldi . et see investeerimine on minu jaoks liiga kallis . Mina olen alati ära näidanud kõik need paketid , mis meil on siis Skyvolt Communitys olemas . Meil tõepoolest algab kõige väiksem pakett pihta $25 ja see on ülisoodne , ütlen mina täna . Et seda saab võtta ka pensionär , kes tahab siis oma lastelastele või siis miks mitte ka iseendale luua siis tulevikufondi ehk pensionisammast . Ja näitan ära ka selle poole , mis on seotud partnerlusega , et sealt on võimalik saada siis lisatasusid boonuste näol , kui jagada informatsiooni edasi ja Skyvolt Community on tõepoolest selline äge firma , mille infot tasub siis edasi jagada , sest tuleb see teise tasandi transport juba sellepärast meile siia varsti , et meil on tõeline vajadus selle järele . Ja kuna ta on ökoloogiline ja tõepoolest majanduslikult kasumlik kõikidele , nii neile , kes ehitavad , kui neile , kes siis seda pärast tarbivad , siis ta on igati õigustatud transpordiliik ja mina arvan , et tohutu tuleviku väljavaatega . Nüüd vastuväide jälle , mul pole nii palju raha , et investeerida .
jälle räägin ära partnerluse poole. Mis on Skyvert Communitys tõeline pluss on see, et kui teistes sellistes ettevõtetes, mis kasutavad suhteturundust, on vaja hoida enda poolset ka sellist tasandit, et sa pead olema nii-öelda aktiivne, tarbima mingit kaupa või toodet, et sa saaksid boonused tagasi, siis Skyworld Communitys sellist nõuet pole. On lihtsalt tehtud töö eest töötasu boonustena. Ja need laekuvad teie kabineti boonuste alla ja neid samu boonuseid saate teie siis kasutada enda paketi eest tasumiseks või siis ka pangakontole välja kandmiseks. Aga need, kes mulle ütlevad, et neil pole nii palju raha, nendega me arutame läbi, kui palju tuttavaid neil on, kes võiksid olla huvitatud Skyvolt Communitysse investeerimisest ja me pakume neile võimalust teha investeeringud. Kui tulevad investeeringud, saab see inimene teha nende boonuste pealt oma investeeringu ja see on igati õiglane ja igati kasulik kõikidele. Nüüd, kui inimene pakub välja, et ta soovib arutada läbi kõike oma abikaasaga või kolleegiga või mõne sõbraga, siis kindlasti andke talle see võimalus, sest et inimesed peavad saama arutada kindlasti pereringis, leppige järgmine kohtumine kokku ja öelge, et loomulikult tahan ma näidata teie sõbrale ka, mida kõike head ja kasulikku siin firmas pakutakse ja mis hea informatsioon meil jagada on. Ja viimane, see on püramiidskeem, see on selline kõige lõbusam teema alati, et mina olen juba väga, väga kindel selles, kui keegi mulle seda ütlema tuleb, siis ma tean täpselt, mis moodi ma räägin ja mida ma teen. Ja teile ma täna siis toon ka siin ühe näite, et kui keegi küsib või ütleb, et see on püramiidskeem või kas see on püramiidskeem, siis mina küsin alati vastu, et mida nemad üldse arvavad ja teavad, mis püramiidskeem on. Ja noh, teadjamad, kes on olnud, on öelnud, et see on selline skeem, kus ühed panevad raha sisse, teised võtavad välja ja siis viimased panijad jäävad ilma. Ja ma olen öelnud, et jah, et neil ongi selles suhtes õigus. Aga mitte üheski püramiidskeemiga firmas ei ole olemas tooteid ega teenuseid. Ja siin kohal ma näitan siis ära, mis on Skyvolt Communitys juba olemas. Et meil on olemas ökotehnopark, kuhu on tehtud tohutud investeeringuid, kus toimus Põhjamaade transporti siis sertifitseerimine. Meil on olemas unibussid, mis on sertifitseeritud ja juba ka sõidavad. Ma olen ise isiklikult sõitnud. Näitan ära video Marina Korkas selle tehnopargi kohta, mis on Valgevenes Minski lähedal. Siis ma näitan kindlasti ära innovatsioonikeskuse videod, mis on Sharjas, ehk siis Araabia Ühendemiraatides. Ja siin ma kindlasti toonitan seda, et araablased, nemad on väga uuendusmeelsed ja kindlasti soovivad kõike head ja ägedat saada esimesena, nii et nemad ei võtaks ühtegi asja enda ellu, kui nad ei teaks, et sellest võib kasu tulla. Ja näitan ära ka meie äriplaani kindlasti ja toon kõik need plussid ja miinused seal siis välja ka, mis meil kuskil on. Enamasti on meil siis suuresti plussid, et miinuseid praktiselt ei olegi. Nüüd esitluste kohta siis nii palju, et võiks siis olla valmistatud ette selline 15-minutiline esitlus ja võiks olla ka tehtud selline 45-minutiline. Meie kabinetides on olemas slaidid, mida saab kasutada esitluse tegemiseks. Seal on lausa tekstid juures, mida seal slaidi juures rääkida. Ja on siis olemas ka brosüürid. Et võtan siit kohe näidisena ühe brosüüri, mida mina kasutan. See on selline äge brosüür, siis pidi pean näitama, kus on täpselt selline ilus pilt peal ja siin sees täpselt samamoodi erinevad värvilised pildid on välja toodud siis ka ratasmootor, mida siin tehnoloogia poole peal siis kasutatakse ja igasuguseid huvitavaid muid selliseid nüansse ja selle sama kataloogiga saab teha
väga efektiivselt ära siis 15-minutilise esitluse. Ja neid kataloge on meil pakkuda, neid on nii vene kui inglise keeles, nii et küsige julgesti, saate siit abimaterjali. On olemas veel selline brošüür nagu 100 küsimust ja 100 vastust. Jälle väga hea võimalus anda oma potentsiaalsele partnerile tutvumiseks. Seal on tõepoolest informatsiooni palju, hästi palju ka tehnilist poolt. Anatoli Junitski, selle tehnoloogia looja poolt siis enda poolt kokku pandud ja meie tõlkide poolt siis eesti keelt tõlgitud. Nii et jälle küsige siis minu käest, Eve ja Raivo Stenmani käest või siis Mihkel Liivakandi käest neid brošüüre. Kui nüüd teha esitlusi, siis esimesed esitlused võiks teha koos mentoriga. Et 5 sellist esitlust võiks kõik koos teha ja just kui sellise mõttega, et 2 päris esimest teeb mentor, teie vaatate ja kuulate, teete märkmeid, siis ühe esitluse teete pool ja pool, valite omale juba lõigud välja, mida te oskate, millest te kindlamalt ennast tunnete ja 2 viimast esitlust teete siis täiesti iseseisvalt. Ja mentor on kuulaja rollis, kuulab, teeb märkmeid, mentorile panen südamele, kindlasti antke positiivset tagasisidet, rääkige, mida tegiti hästi ja näidake ära, kus saab paremini teha. Et selline positiivne, et säiliks selline optimism ja entusiasm siis informatsiooni jagada. Sest esimesed korrad on tõesti mitte kõige toredamad, sest et kindlasti läheb midagi võib-olla meelest ära, aga selleks ongi mentor kaasas, kes aitab siis kõik kenasti paika loksutada ja mis meelest ära läks, meelde tuletada. Kui on nüüd tegu siis projekti näitamisega, siis näidake, et meie projekt on siis väga arukas ja oluline. Tooge siis välja see, et ta on innovaatiline, et ta on majanduslikult kasumlik, et ta on ökoloogiline, puhas, et ta on teisel tasandil, maapind jääb alles, ei sega infrastruktuure, alt saab kõik läbi liikuda. Siin on hästi palju plusse, et oma mentoriga arutage need läbi, mida te kindlasti võiksite rääkida ja näidata. Rääkige ka sellest, et meie projekt on väga usaldusväärne, et see kõik käib meil ju läbi pankade. Meil on pankade poolne nii-öelda nõue, et me peame ennast ära tuvastama, et me oleme reaalselt eksisteerivad isikud, et meil tuleb ennast lehekülje peal verifitseerida, et see ei tuleks inimestele siis üllatusena. Et tõepoolest meil on seal vaja üleslaadida oma dokumentid ja ka reaalne üks arve, et näidata, et me oleme siis täiesti olemas ja eksisteerivad inimesed. Kindlasti uurige, mida inimene siis ootab sellelt projektilt, sest et inimeste ootused ja soovid on erinevad. Väga paljud loomulikult ootavad ja soovivad dividende saada, kui neil tegu on aktsiatega, siis dividende hakatakse maksma. Kord siis, kuidas seda makstakse, määratakse kindlaks, kas siis 1 või 2 korda aastas, see selgub siis, kui seda maksma hakatakse. Aga väga paljud inimesed minu tutvusringkonnast on öelnud, et nad soovivad osa saada just sellest ökoloogiliselt puhtast transportist ja väga paljud on öelnud, et see on nii uus ja äge asi, et mina tahan olla sellise uue projekti juures esimesena. Et võt, selliseid soove on ka, nii et uurige välja, mis siis inimese jaoks tähtis on. Kindlasti näidake ära paketid, näidake ära, millised on kõige kallimad paketid, kus saab kõige rohkem osakuid, aktsiaid ja kõige soodsemad paketid ja näidake ära ka populaarsemad. Et need populaarsed ongi 1000 ja 2000, ehk siis inimesed võtavad neid kõige rohkem ja kindlasti näidake need ära just kabinetis. Et võite siis avada talle inimesele kohe tema kabineti, öeldes, et see on tasuta, kui ta soovib hakata vaatama ja tutvuma informatsiooniga, et seal on ju uudised meil olemas ajalises järjestuses, värskemad eespool, vanemad tagapool, et kõigega saab iseseisvalt tutvuda ja üldiselt Eesti inimene meeldib see, kui ta saab ise käia ja vaadata ja lugeda. Selgitage siis meie arenguetappe, et meil on kokku 15 neid, et me oleme praegu 14 poole peal,
või tähendab 13 poole peal, et me jõuame siis üsna varsti 15. ja siis on meil sammult juba edasi minek siis tõepoolest arendusprojektide juurde. Ja kindlasti aidake siis inimesel ära registreerida tema kabinet ja aidake tal ära teha selline esimene partnerluslepe, kui ta on nõus teile partneriks tulema. Väga soovitan kasutada siis reklaammaterjale, kui te tutvustusi teete. Meil on olemas siis võimalus tellida visiitkaarte. Meil on olemas brošüürid, nii nagu ma näitasin. Meil on pastakaid, meil on siis selliseid kirja bloknoote. Et meil on igasuguseid huvitavaid asju olemas siin, et võtke vähemalt midagi endale Skyway logoga, Skyway Community logoga, et näidata siis, et firma on siis ka panustanud reklaammaterjali, et see tekitab inimestes usaldusväärsust. Kui te lubasite inimesele saata mingisuguseid materjale, siis kindlasti ärge viivitage sellega, sest siin on üks selline tore põhimõte, mis on teadlaste poolt täiesti ära kinnitatud, et mida kiiremini te inimesega järel suhtlete, seda tõenäolisem on, et ta teiega selles projektis liitub. Sest et päev pärast sellist tutvumist on inimesel meeles umbes 70% kõigest, mida ta kuulis, nägi. Ja 10 päeva pärast on see protsent ainult 7. Nii et minu soovitus on, ärge laske siis klientidel maha jahtuda. Ja mina täpselt samamoodi soovin, et teie maha ei jahtuks. Ja järgmised meie webinarid, mis aitavad teil hoida ennast kursil, on siis 26. oktoobril kell 7 õhtul Skyway tehnoloogia webinar ja minu selline dubleerimise koolitus toimub 4. novembril kell 7 õhtul. Mina tänan teid täna osalemast. Oli väga tore, et te saite aega mind kuulata ja väga-väga loodan, et saite kasulike näpunäiteid. Soovin teile mõnusat, toredat, algavat reedet, terendab juba nädalavahetus ja soovin teile ka väga mõnusat ja toredat nädalavahetust ning jagage Skyway Community informatsiooni, sest see tõepoolest on jagamist väärt. Kõike head teile ja kohtumiseni juba 4. novembril.